Kuv m'sieqv dorn jueiv, kuv auv nyaanh mbuangz, kuv maa buoqc diev. Cong-Mengh Sou 31 zaang da'10 yiemc mingh taux 31 yiemc. Lu^te Sou da'1 zaang. Korv-fiqv gorx mbuo mv maaih mv deix, mv baac dingc hnoi maaih daaih mbuo duqv doqc oc. Ih zanc mbuo haiz liuz dingc hnoi mbuo duqv buatc aqv. Cong-Mengh Sou 31 zaang da'10 yiemc mingh taux 31 yiemc ninh hnangv nor gorngv taux oc. Haaix dauh haih lorz duqv ziangh horngh nyei auv fai longx fai kuv nyei auv? Weic zuqc naaic ninh gorngv taux maaih nyei, mv nyungc auv naaic maaih nyei, mv baac zoqc haic aqc duqv lorz duqv buatc. Ziangh horngh nyei auv gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. Ninh nyei nqox kaux duqv ninh, maaih leiz gorngv ninh nqox bungx hnyouv ninh, yaac maiv ndortv buonv. Maaih leiz gorngv ninh nqox mv qiemx zuqc haaix nyungc, se gorngv ninh nqox maaih ninh auv. Ninh yietc seix zoux longx bun ninh nyei nqox, yietc liuz maiv zoux haaix nyungc hoic. Ninh longc ba'gi yungh biei caux la'maah, a'hneiv longc buoz zoux gong jienh. Ninh hnangv zoux saeng-eix nyei nzangv nor, wuonc ninh nyei nyanc hopv yiem go nyei daaih. Lungh maiv gaengh njang ninh jiez sin daaih mbenc nyanc hopv bun hmuangv doic, yaac paaiv gong bun ninh nyei m'sieqv bou. Ninh samx mangc lingh ndeic yaac maaiz daaih. Ninh longc ganh nyei buoz zornc daaih nyei nyaanh zoux huingx zuangx a'ngunc biouv, zuangx nqepv biouv. Ninh cuotv qaqv zoux gong jienh. Ninh mv nqemh longc buoz zoux gong, yaac bun ninh nyei buoz henv. Ninh hiuv duqv ninh zoux daaih nyei huox maaih jaax-zinh. Ninh lungh muonz buov dang zoux gong lauh nyei. Maaih eix leiz gorngv ziangh muonz hmuangx nzengc mv baac corc bungx jienv dang corc zoux gong. Ninh weic ganh baeng suiz, ninh longc buoz baeng suiz yaac weic ganh ndatv ndie. Ninh cuotv fim nzie mienh jomc mienh yaac sung buoz tengx dangx donx mienh. Duih sorng nyei ziangh hoc ninh maiv nzauh ninh nyei biauv zong mienh, weic zuqc ninh nyei ziangh biauv mienh maaih lui-siouv zuqv. Ninh zoux dimc coux nyei ndie, yaac longc la'maah ndie muonc caux setc luoqc nyei ndie zoux ganh nyei lui-houx. Ninh zoux nqox, ninh nyei nqox caux buonv-deic mienh gox zueiz jienv gaengh nyei ziangh hoc, zuangx mienh taaih duqv ninh nyei nqox fai hiuv duqv ninh nyei nqox, weic zuqc ninh auv zoux nyei sic. Ninh longc la'maah ndie muonc nyei lui-houx maaic yaac fungx la'sin maaic bun saeng-eix mienh. Ninh maaih qaqv yaac duqv mienh taaih. Ninh yaac njiec hoz nqaang nyei hnoi-nyieqc. Ninh maaih leiz gorngv ninh mv zuqc nzauh taux njang hnoi nyei sic. Ninh nyei nzuih gorngv cong-mengh waac. Ninh yaac longc suonc nyei hnyouv njaaux. Ninh zaangv longx ninh nyei jaa-dingh, maiv copv jienv buoz, fai mienh janx nyei waac gorngv maiv nyanc mienh lueic mienh nyei ga'naaiv. Ninh nyei fu'jueiv jiez sin daaih gorngv maaih fuqv fai ceng ninh. Ninh nyei nqox yaac ceng ninh gorngv, Maaih ziangh horngh nyei sieqv, sieqv-dorn camv nyei, mv baac meih gauh ziangh horngh jiex. Mbuo buatc nyei oc, nqox ceng taux ninh auv. Mienh maaih yuoqc fei, mv baac haih jaav nyei, haih nduov nyei. Nzueic nyei jauv yaac haih jiex nyei, mv baac taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn puix duqv ceng. Tov bun ninh duqv zingh nyeic ziux ninh nyei buoz zoux nyei gong, yaac bun ninh zoux nyei gong yiem wuov zingh gaengh duqv mienh ceng. Naaiv gorngv taux gorngv zoux kuv m'sieqv dorn, zoux kuv auv, zoux kuv maa. Ih hnoi mbuo juangc jienv daux gaux liuz, dangh mbuo mangc muonc nyei Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor njaaux taux mbuo oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv nyei en gengh longx haic bun yie mbuo mouz dauh mienh. Ziouv nyei en gengh longx haic bun yie mbuo maaih ziex dauh. Ziouv bun haih benx sieqv dorn nyei mienh. Mv daan gorngv haih benx sieqv dorn hnangv, ninh mbuo yaac haih maaih ziangh hoc benx maa. Maaih ziangh hoc benx maa hnangv, yaac mv daan hnangv maaih ziangh hoc haih benx auv benx maa, yaac benx gux. Dauh dauh mienh maaih ziangh hoc benx mbuangz, ninh mbuo se daaih benx auv. Zaangc Diex Ziouv nyei en gengh longx haic bun yie mbuo. Ziouv zoux naaiv deix jauv naaiv gengh mbuoqc horngh nyei yiem yie mbuo nyei maengc. Weic zuqc yie mbuo ziex dauh mienh, yie mbuo yiem ziex norm dorngx hlo daaih, mv baac Ziouv haih dorh yie mbuo gapv zunv fai haih benx yie mbuo hmuangv doic, naaiv gengh mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac Ziouv mbenc ziangx naaiv deix ziangh hoc, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, fih hnangv yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo mouz dauh mienh haih yiem naaiv. Ziouv zeix yie mbuo daaih ndaangc yie mbuo yiem maa nyei ga'sie, Ziouv zungv hiuv duqv yie mbuo nyei hnangv Ndaawitv gorngv nor. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en camv haic. Yaac fih hnangv nyei, yie mbuo zoux maa nyei mienh gengh maaih gong, gengh jienv nyei gong, yaac kouv nyei gong. Zaangc Diex, tov Ziouv lengc jeiv bun ninh mbuo maaih cong-mengh, bun ninh mbuo maaih qaqv, haih diev duqv, haih dorh ninh mbuo fu'jueiv hlo daaih. Mv daan gorngv haih taaih Ziouv hnangv, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic bun ninh mbuo haih tongx nimc ninh mbuo nyei nqox, haih tongx nimc Ziouv, bun ninh haih benx kuv m'sieqv dorn nyei mienh. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh yie mbuo mv zuqc cai. Mv gunv gorngv yie mbuo zoux fu'jueiv fai ni, yie mbuo zoux auv nyei mienh fai ni, yie mbuo zoux nqox nyei mienh fai ni, yie mbuo zoux haaix nzangc mienh, dongh hnangv norm ziangh hoc yie mbuo maengc, yie mbuo mv zuqc cai Ziouv nyei waac mengh mengh njaaux taux yie mbuo, yie mbuo zuqc hnangv nor zoux. Weic naaiv bun yie mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen haih maaih horpc fiem dongh eix, haih sung nyei yiem naaiv baamh gen. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux kuv m'sieqv dorn fai sieqv dorn-jueiv, kuv auv mbuangz nyaam, kuv maah buoqc diev. Mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh, jiex daaih yie njaaux taux fu'jueiv, norm leiz-baaix yie njaaux taux m'sieqv dorn. Mbuo gorngv kungx gorngv taux fu'jueiv sieqv dorn hnangv, gorngv taux m'jangc dorn maaih lorqc. Yie mv oix gorngv taux mbuo m'jangc dorn gorngv hnoi njaaux taux m'jangc dorn maaih deix nzauh deix ninh mbuo mv daaih fai oc. Mv baac dieh norm leiz-baaix maaih norm dieh hlaax nyieqc yie njaaux taux m'jangc dorn. M'jangc dorn gong gauh jienv jiex m'sieqv dorn nyei gong. Tin-Hungh gorngv jienv nyungc-nyungc Tin-Hungh njaaux taux m'jangc dorn nyei gong gengh camv haic, jienv haic, weic zuqc Ging-Sou maaih ziex norm dorngx gorngv taux naaic oc. Mv baac ih hnoi leiz jeiv caux taux m'sieqv dorn. Mbuo benx sieqv dorn nyei mienh, maaih hnoi mbuo duqv benx auv oc. Mbuo hlo daaih nor mbuo duqv benx auv. Mbuo duqv benx auv nyei mienh nor, mbuo daaih benx mienh nyei nyaam oc, fai mienh nyei mbuangz. Mv baac se gorngv mbuo duqv benx auv nyei mienh oc, Tin-Hungh heuc mbuo benx auv nyei mienh nor, se gorngv Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo nor, maaih hnoi mbuo duqv benx maa nyei mienh. Se gorngv mbuo duqv benx maa nyei mienh nor, ndongc haaix maaih hnoi mbuo duqv zoux benx maa-buoc nyei mienh fai maa-diev nyei mienh, weic zuqc mbuo maaih dorn fai maaih sieqv oc, yiem mbuo maaih haaix nyungc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh njaaux jienv mbuo nyei oc, mv gunv meih dongh haaix nzangc fai dongh haaix norm ziangh hoc, mv gunv meih benx sieqv hnangv fai benx auv fai benx maa nyei mienh, Tin-Hungh njaaux taux mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux, bun mbuo haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv, bun mbuo haih hnangv nor taaih Tin-Hungh, hnangv nor tongx mengh Tin-Hungh, bun mbuo nyei maengc hnangv nor haih sung yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo zoux sieqv dorn nyei mienh nyei gong gengh jienv nyei. Mv baac yie bun mbuo mangc ih hnoi lengc jeiv oc, zoux m'sieqv dorn nyei mienh, zoux auv nyei mienh, zoux maa nyei mienh aah, maaih haaix nyungc fih hnangv? Yie buatc oc, yietc nyungc fih hnangv naaic, dauh dauh mv gunv meih zoux sieqv dorn fai meih zoux auv fai zoux maa nyei mienh, da'yietv nyungc mbuo buatc ninh mbuo oix zuqc hiuv duqv hnamv Tin-Hungh. Ninh mbuo zuqc taaih Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc tongx nimc Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Da'yietv jiex oc, ninh mbuo zuqc gan Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc mv deix sieqv dorn naaiv oc, ninh mbuo mv gunv ninh mbuo zoux nyaam, zoux mbuangz, zoux maa-diev maa-buoc fai oc, ninh mbuo oix zuqc hiuv duqv haih hnamv ninh mbuo nyei nqox, hnamv ninh mbuo nyei fu'jueiv, hnamv ninh mbuo hmuangv doic. Da'nyeic nyungc hnangv nor. Da'faam nyungc naaic oc, mv daan gorngv ninh mbuo hiuv duqv hnamv Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh, ninh mbuo hnamv ninh mbuo hmuangv doic. Da'faam nyungc naaic, mv gunv ninh mbuo buangh zuqc nyei sic oc, maa naaic buangh zuqc camv haic nyei sic. Mv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic oc, deix baav maaih mbuo nyei m'jangc dorn nzuonx seix daaih yie mbuo buatc bun mbuo mangc oc, Lu^te nyei maa-buoc oc, ninh nyei nqox zuqc daic, ninh nyei i dauh dorn zuqc daic. Mv gunv ninh buangh zuqc haaix nyungc sic ndongc haaix baac ninh nyei hnyouv mv namx, ninh sienx wuonv Tin-Hungh. Ninh sienx wuonv Tin-Hungh weic ninh sienx wuonv Tin-Hungh, ninh nyaam, ninh mbuangz mbuo zieqv duqv dongh ninh zoux nyei sic, zieqv duqv ninh mbuo sienx wuonv daaih Tin-Hungh, ninh mbuo yaac oix sienx fih hnangv. Naaiv bun mbuo mangc oc, zoux maa nyei mienh nyei gong gengh jienv haic. Mv daan gorngv ninh mbuo zuqc taaih Tin-Hungh, sienx longx Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh hnangv, ninh mbuo zuqc hnamv ninh mbuo hmuangv doic, taaih ninh mbuo nyei hmuangv doic. Ninh mbuo mv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic oc, ninh mbuo yaac oix zuqc ninh mbuo nyei maengc naaic oix zuqc, Janx nyei waac gorngv doix-dangc fai gorngv doix-dangc nyei oc, balance, fih hnangv nyei, mv dungx gorngv namx nyei, maaih hnoi namx maaih hnoi jorm. Mv baac ninh mbuo zuqc gengh ninh mbuo naaic zuqc zoux gorn diev jienv, mv gunv hnangv nor baac ninh mbuo zuqc zoux wuonv nyei. Hnangv Janx gorngv zoux benx glue, zoux maa naaic jienv haic mbuo nyei maa nyei gong naaic. Yiem mbuo Tin-Hungh zoux da'yietv bun maa oc, hmuangv doic zoux da'nyeic bun maa, zoux nyei gong da'nyeic cuotv mingh da'nyungc ga'nyiec nyei oc, benx da'faam mingh wuov douc. Naaiv jienv nyei bun mbuo hnangv nor benx oc, mv baac bun mbuo mangc taux da'yietv oc, kuv m'sieqv dorn. Mv daan gorngv njaaux taux benx auv nyei mienh, benx maa, benx maa-buoc, maa-buoc hnangv, benx sieqv dorn nyei mienh. Da'yietv yie gorngv taux oc, kuv m'sieqv dorn-jueiv. Kuv m'sieqv dorn-jueiv da'yietv ninh mbuo zoux nyei sic oc, meih oix benx kuv fu'jueiv oc, da'yietv meih oix zuqc tongx nimc, oix zuqc taaih Tin-Hungh. Jiex daaih yie njaaux taux oc, fu'jueiv se Tin-Hungh nyei fuqv. Yie njaaux taux gorngv, mbuo zoux fu'jueiv mienh, mbuo zuqc taaih, zuqc tongx nimc Tin-Hungh, oix zuqc taaih tongx nimc mbuo die maa. Mv daan hnangv, ih hnoi yie bun mbuo mangc taux zoux sieqv dorn nyei mienh oc, mbuo oix benx kuv, nqa'haav hingv mbuo oix benx kuv auv nyei mienh, benx kuv maa nyei mienh oc. Jiez gorn yiem mbuo nyei maengc lunx nyei ziangh hoc, meih mbuo zuqc taaih, mbuo zuqc tongx nimc die maa. Zorqv mbuo taaih tongx nimc Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv taaih Ziouv zoux gorn bun mienh maaih cong-mengh. Mbuo zoux maa nyei mienh mbuo qiemx zuqc cong-mengh oc, njaaux mbuo fu'jueiv, dorh mbuo fu'jueiv. Mbuo oix maaih cong-mengh oc, mbuo zuqc taaih Tin-Hungh, oix zuqc gamh nziex. Mbuo mienh waac gorngv taaih fai tongx nimc haaix zoqc gorx, mbuo zuqc gorngv taaih tongx nimc die maa, taaih tongx nimc Tin-Hungh, haaix jangx fih ndongc gorngv mv zeiz oc. Janx nyei waac naaiv gorngv, mbuo zuqc bun Tin-Hungh nyei waac hniev yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh gorngv waac naaic jienv yiem mbuo nyei maengc. Cong-Mengh Sou ninh 1 zaang 7 yiemc gorngv, wuonh zaang nyei gorn se oix zuqc taaih Ziouv. Mienh hngongx mienh mangc piex cong-mengh caux njaaux nyei waac. Cong-Mengh Sou ninh hnangv nor gorngv, Se gorngv mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo ziouc zuqc cong-mengh, mbuo zuqc taaih Tin-Hungh, mbuo oix hnamv Tin-Hungh, mbuo oix haih njaaux mbuo nyei fu'jueiv, mbuo oix zuqc taaih mbuo nyei nqox, mbuo oix zuqc haih zorng gu'nyuoz ziex nyungc nyei oc. Zoux sieqv mienh, mbuo haih oix zoux maa mienh hnangv nor naaic, mbuo zoux sieqv ziangh hoc mbuo zuqc mbenc naaiv nyei. Mbuo mv maaih daaih gorngv yie zoux liuz auv nor yie daaih zoux ziangh horngh, yie benx maa liuz nor yie daaih zoux ziangh horngh. Yienc nyei maengc mv zeiz oc. Mbuo oix zoux kuv m'sieqv dorn, kuv maa, kuv auv oc. Mbuo zuqc jiez gorn mbuo hoqc lunx nyei ziangh hoc. Zoux mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo mv gaengh benx maa nyei mienh, mv gaengh benx auv nyei mienh, mbuo zoux sieqv nyei ziangh hoc, zoux fu'jueiv ziangh hoc, mbuo zuqc hoqc taaih tongx nimc Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei waac zuqc jienv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac, zuqc hoqc linc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zoux fu'jueiv ziangh hoc, mbuo caux mbuo nyei domh mienh nyei ziangh hoc, mv daan gorngv mbuo zuqc taaih tongx nimc Tin-Hungh hnangv, Tin-Hungh nyei waac hniev jienv yiem mbuo nyei maengc hnangv, mbuo yaac oix zuqc hoqc taaih tongx nimc mbuo nyei diex maac. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 12 yiemc, Nzamc Leiz-Latc Sou da'5 zaang 16 yiemc hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac, ziux Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh hatc nyei waac, weic bun meih mbuo ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yaac duqv longx yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nyei deic-bung. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou oc, Mose gorngv mbuox mv deix I^saa^laa^en Mienh, se gorngv meih mbuo tongx nimc mbuo diex maac, mbuo fu'jueiv aac, sieqv dorn aac, mbuo tongx nimc mbuo diex maac, mbuo haih ziangh duqv ndaauv, mbuo yiem naaiv Tin-Hungh oix bun mbuo duqv longx, mbuo nyei maengc oix sung, oix ziangh duqv longx. Yiem Siang-Ging Sou, E^fe^so Sou, Baulo daaih dorh deix waac daaih gorngv taux njaaux taux ih jaax hnoi nyei mienh. E^fe^so Sou da'6 zaang da'2 yiemc ninh gorngv oc, mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh aah, mv gunv meih sieqv fai oc, naaiv lengc jeiv gorngv taux sieqv, zoux sieqv zoux dorn nyei mienh, meih mbuo oix zuqc tongx nimc, oix zuqc taaih mbuo nyei diex maac. Zien nyei oc, mbuo zoux diex maac mienh, mbuo zuqc zoux sic puix duqv taaih. Mv baac mv gunv hnangv haaix nor baac, mbuo nyei diex maac hnangv haaix nor baac, mbuo zuqc tongx nimc, oix zuqc taaih ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo dorh mbuo hlo daaih. Zien nyei oc, Tin-Hungh bun mbuo maaih ziangh maengc, mv baac ninh mbuo yungz mbuo, ninh mbuo dorh mbuo daaih. Fingx-fingx mienh oc, mv gunv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo zungv taaih tongx nimc diex maac. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gauh faatv horpc zuqc. Naaiv jienv nyei bun mbuo lunx mv baan mienh oc. Ih jaax hnoi nor mbuo gorngv taux buatc faix nyei ziangh hoc mbuo dorh duqv mbuo kouv hlo daaih, mbuo gorngv nyei waac ninh gorngv ninh mbuo mv muangx aqv, ninh mbuo gauh hiuv mbuo mi'aqv. Mbuo gorngv nyei waac mv hniev bun ninh mbuo mi'aqv. Mbuo mienh nyei waac yie mv hiuv duqv gorngv tongx nimc fai taaih nyei zien eix leiz hnangv nor yie daaih oc. Mv baac Janx nyei waac naaic ninh maaih eix leiz gorngv, mbuo gorngv nyei waac, domh mienh gorngv nyei waac fai Tin-Hungh gorngv nyei waac naaic maaih eix leiz, maaih jaax-zinh, maaih hniev bun taux ninh mbuo nyei maengc. Zien nyei oc, mv zeiz gorngv nyungc-nyungc ninh mbuo gorngv daaih zuqc, mv baac ninh mbuo gorngv zuqc nyei mbuo zuqc muangx, mv zuqc mv baac mbuo muangx ninh mbuo gorngv liuz. Zuqc nyei, horpc Tin-Hungh nyei mbuo zuqc ei. Zorngv horpc Tin-Hungh nyei wuov deix mbuo zuqc ei Tin-Hungh hnangv. Mv baac ninh mbuo gorngv horpc naaic mbuo zuqc ei ninh mbuo nyei waac zoux. Biux mengh gorngv ninh mbuo gorngv nyei waac naaic maaih jaax-zinh, maaih hniev. Naaiv maaih leiz gorngv tongx nimc taaih. Zoux sieqv nyei mienh mbuo jangx jienv, jienv nyei bun mbuo. Yie mv hiuv duqv zinh ndaangc mbuo deic-bung oc, mbuo lorz auv nyei mienh fai mbuo lorz sieqv mienh, mbuo gorngv, Dauh sieqv naaic zoux gong henv gorx, goix ndiangx, loz-norm zanc jiez sin, buov douz ziex nyungc. Cong-Mengh Sou njaaux taux mbuo, mbuo buatc nyei hnangv. Mv dauh sieqv naaiv yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo nyei sienx Tin-Hungh mienh mbuo piatv camv nyei weic zuqc doqc sou oc. Mbuo nyei ziangh hoc camv mbuo gorngv taux Meiv Guoqv deic-bung daaih mbuo maaih ziex nyungc zoux. Ninh gorngv taux ziangh horngh nyei sieqv, yiem ih jaax hnoi naaiv maaih nyei mv baac aqc duqv lorz. Weic zuqc mv dauh ziangh horngh sieqv naaic lungh njang hnangv, ninh jiez gorn zoux gong aqv. Hmuangx nzengc corc buov jienv douz zoux gong. Ninh hnamv taux ninh ganh nyei ziex nyungc, mv dauh naaiv ziangh horngh nyei auv lorqc. Mv baac sieqv mv baac da'hnangv nor, meih mv haih gorngv ih hnoi yie benx auv daaih zoux liemh zeih ziangh horngh nyei aqv. Weic zuqc meih benx sieqv ziangh hoc maaih hnangv nor liuz, meih zoux auv daaih nor meih aengx jaa ziangh horngh deix, weic zuqc meih hiuv duqv meih maaih gong gauh camv deix. Wuov zuqc hnoi meih benx maa ziangh hoc meih aengx jaa ziangh horngh deix, weic zuqc meih hiuv duqv meih maaih gong aengx gauh camv deix. Mv baac faix nyei ziangh hoc da'hnangv nor, mv zeiz gorngv dorng liuz jaa zuqc yienc, mv maaih hnangv nor. So mbuo zoux sieqv nyei mienh oc, mbuo oix haih lorz duqv kuv nqox, mbuo zuqc benx da'yietv taaih Tin-Hungh nyei mienh. Yie mv hiuv duqv zinh ndaangc mbuo haaix nor njaaux taux mbuo sieqv oc. Mv baac yie sienx gorngv Ging-Sou njaaux da'yietv oc, mbuo nyei sieqv oix zuqc taaih Tin-Hungh, tongx nimc Tin-Hungh. Da'nyeic mbuo zuqc tongx nimc diex maac. Se gorngv mbuo tongx nimc mbuo nyei Tin-Hungh, tongx nimc diex maac, mingh taux longc jienv nqox yaac haih mbuoqc ninh nqox, yaac haih taaih ninh diex maac. Mv daan hnangv oc, zoux sieqv mienh hnangv nor, yiem ih jaax hnoi maaih ziex nyungc zuqc nduov. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou ninh njaaux taux Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'2 zaang da'9 taux da'10 ninh gorngv, M'sieqv dorn oix zuqc zoux kuv sic weic zorng ganh. Naaiv se puix nyiemc sienx Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn zoux nyei sic. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo maaih ziex nyungc zorng-zuqv ga'nyiec, mbuo nzauh gorx ziex nyungc. Zien nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh zorng-zuqv nongx nyei, mbuo maaih nyei jaax-zinh mbuo zuqc zorng duqv daaih weic zuqc mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv baac gauh jienv jiex zorng-zuqv ga'nyiec oc, mbuo zuqc zorng-zuqv yiem gu'nyuoz, zorng hnyouv nzueic cing-nzengc, zoux sieqv mienh hnangv nor. Mienh buatc gorngv, Ov, ninh taaih Tin-Hungh, ninh taaih ninh diex maac, ninh gengh zoux cing-nzengc nyei mienh, maaih jaax-zinh. Se gorngv meih zoux nyungc buo nyungc sic nor, meih benx maaih jaax-zinh nyei sieqv. Weic zuqc hnangv nor maaih benx maaih jaax-zinh nyei sieqv, weic zuqc Tin Deic Douh da'nyeic zaang 22 yiemc gorngv oc, se gorngv meih benx sieqv dorn nyei mienh, meih tongx nimc taaih Tin-Hungh, meih ei Tin-Hungh nyei waac zoux, meih tongx nimc taaih diex maac, meih zorng gu'nyuoz nzueic zoux cing-nzengc, fioux ganh cing-nzengc nyei mienh, meih naaiv nyungc sieqv maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh zeix meih daaih yiem ninh fangx zeiv, ei ninh fangx zeiv zoux maaih jaax-zinh. Yie mv hiuv duqv gorngv zinh ndaangc mbuo bungx sieqv, mbuo gorngv oix zuqc hnangv nor nor, mbuo hiuv duqv sienx Tin-Hungh mienh camv zanc mv nongc nyaanh bungx sieqv. Mv zeiz gorngv mbuo nyei sieqv mv maaih jaax-zinh, mv nongc nyaanh, mv zeiz, weic zuqc mbuo bun mbuo nyei sieqv mingh dorng jaa. Mbuo mv zeiz bungx mingh, mbuo bun ninh mbuo dorng jaa. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei sieqv hnangv nor zoux naaiv maaih jaax-zinh. Taaih Tin-Hungh, tongx nimc Tin-Hungh. Taaih diex maac, tongx nimc diex maac. Zorng hnyouv cing-nzengc, zoux ziex nyungc cing-nzengc, goux ganh cing-nzengc, puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, zoux sic puix sienx Tin-Hungh mienh, naaiv maaih jaax-zinh. Weic haaix nyungc oc? Weic zuqc yiem Tin-Hungh nyei m'zing mangc. Weic zuqc yiem Tin-Hungh m'zing mangc, naaiv dongh ninh zeix daaih hnangv nor horpc aqv, maaih jaax-zinh. Mv daan hnangv, weic zuqc ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih benx ninh naamh nyouz, mbuo maaih jaax-zinh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh maaih jaax-zinh yiem Tin-Hungh m'zing mangc oc. Jienv haic bun mbuo zoux sieqv dorn mienh mbuo jangx jienv oc, mbuo maaih jaax-zinh yiem Tin-Hungh m'zing mangc. Weic naaiv mbuo zuqc goux mbuo ganh cing-nzengc yiem Tin-Hungh nza'hmien. Da'nyeic nyungc yie gorngv taux oc, gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo zoux kuv sieqv nyei mienh, Tin-Hungh nyei en nor maaih hnoi mbuo duqv zuqc benx kuv auv. Mbuo kuv sieqv nyei mienh, mbuo taaih Tin-Hungh, mbuo tongx nimc mbuo diex maac, mbuo zorng hnyouv cing-nzengc, mbuo benx maaih jaax-zinh nyei mienh, mbuo maaih hnoi mbuo duqv mienh daaih nongc mbuo zoux benx kuv auv. Se gorngv mbuo zoux auv nyei mienh, mbuo benx nyaam mbuangz nyei mienh. Zoux nyaam mbuangz nyei mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Ging-Sou njaaux jienv nyei, yie oix doqc bun mbuo muangx. Gorngv-fiqv gorngv mbuo mv gaengh maaih, mv baac yie doqc naaiv bun mbuo, doqc camv deix nyei, mv baac bun mbuo mangc gaax nyaam mbuangz caux maa-buoc mbuo hnangv nor jiu tong. Mbuo maa-buoc caux nyaam mbuangz zuqc hnangv nor jiu tong. Ninh hnangv nor gorngv, doix domh jien, Lu^te Sou da'yietv zaang, doix domh jien gunv mienh nyei ziangh hoc, wuov norm deic-bung buangh zuqc domh huaang domh ngorc. Maaih dauh mienh yiem Yu^ndaa Deic, Mbetc^le^hem Mungv, dorh jienv ninh nyei auv caux i dauh dorn mingh, mingh yiem douc Mo^apc Deic-Bung. Naaiv dauh mienh nyei mbuox heuc I^li^me^lekv. Ninh nyei auv heuc Ne^o^mi. Ninh maaih i dauh dorn heuc Maa^lon, maaih dauh heuc Ki^li^on. Ninh mbuo se I^faa^taa Mienh, yiem Yu^ndaa Deic, Mbetc^le^hem Mungv. Ninh mbuo mingh taux Mo^apc Deic-Bung ziouc yiem wuov. Yiem gau wuov, Ne^o^mi nyei nqox, I^li^me^lekv, daic mi'aqv, guangc jienv ninh nyei auv caux i dauh dorn. Naaiv deix i dauh dorn longc Mo^apc nyei sieqv zoux auv. Maaih dauh heuc O^faa, maaih dauh heuc Lu^te. Ninh mbuo yiem naaic leih maiv go 10 hnyangx nyei dorngx, Maa^lon caux Ki^li^on mbuo i muoz daic mi'aqv. Mbuo jangx jienv ninh die daic, i dauh dorn yaac daic 10 hnyangx ziangh hoc. Guangc jienv Ne^o^mi ninh nyei auv, maiv maaih nqox yaac maiv maaih ninh nyei i dauh dorn. Sou daaih Ne^o^mi nor, ninh nqox daic, i dauh dorn daic mi'aqv, zengc ninh caux ninh i dauh nyaam i dauh mbuangz hnangv. Ne^o^mi yiem Mo^apc Deic-Bung haiz gorngv Ziouv ceix fuqv bun ninh nyei mienh maaih nyanc hopv, ninh ziouc caux ninh nyei i dauh mbuangz yiem Mo^apc liuc leiz cuotv jauv nzuonx. Ninh mbuo, ninh suiv nyei, zinh ndaangc ninh mbuo suiv daaih naaiv yiem gorx-lienh ninh nyei nqox ninh dorn daic, ih zanc ninh mbuo suiv nzuonx ninh mbuo dorngx. Ninh mbuo buo mbuangz-maac ziouc leih nqoi ninh mbuo nyei dorngx cuotv jauv nzuonx Yu^ndaa Deic. Mv baac yiem jauv zaangc ninh mbuo cuotv jienv nyei ziouc ninh mbuo mbenc ziangx nzuonx ninh mbuo deic-bung. Yiem jauv zaangc Ne^o^mi gorngv mbuox ninh nyei i dauh mbuangz, Meih mbuo nzuonx aqv. Gorqv-mienh nzuonx gorqv-mienh nyei maa nyei biauv. Tov Ziouv zoux longx bun meih mbuo hnangv meih mbuo zoux longx bun daic mingh wuov deix caux maa. Mv gunv gorngv meih nyei nqox daic mingh, meih zoux longx bun yie, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nzuonx aqv. Nzuonx mingh caux meih maa mbuo yiem aqv. Tov Ziouv bun meih mbuo i dauh aengx duqv dorng jaa, duqv siang-dorng jaa, duqv kuh yiem kuh nyanc. Ne^o^mi ziouc zom ninh mbuo i dauh, maa-buoc zom ninh nyei nyaam aqv. Ninh mbuo yaac nyiemv mbui nyei gorngv mbuox Ne^o^mi, Maiv zeiz, yie mbuo zungv oix caux maa nzuonx maa nyei mienh wuov. Mv baac Ne^o^mi gorngv, Yie nyei nyaam aah! Gunv nzuonx aqv. Meih mbuo fungc oix caux maa mingh, maa aengx haih yungz duqv dorn bun meih mbuo longc zoux nqox nyei fai? Ninh mbuo fingx zinh ndaangc ninh mbuo leiz naaic hnangv nor, zorqv maaih dauh daic nor zuqc yungz daaih bun ninh mbuo longc borqv jienv mingh. Yie nyei nyaam aah! Gunv nzuonx mingh maa. Maa gox haic, maiv haih aengx dorng jaa. Se gorngv yie corc haih maaih lamh hnamv dorngx, ih muonz yaac haih duqv longc nqox, aengx yungz duqv dorn, meih mbuo corc oix zuqc, oix zuov yie mbuo nyei ninh hlo daaih fai? Meih mbuo oix zuov jienv maiv mingh dorng jaa fai? Yie nyei nyaam aah! Hnangv naaic maiv duqv. Maa korv-lienh meih mbuo camv haic, weic zuqc Ziouv nyei buoz bun yie ndongc naaiv kouv. Ninh mbuo ziouc aengx nyiemv nzunc. O^faa zom liuz ninh nyei maaz-buoc ziang naaic mingh mi'aqv. Mv baac Lu^te qam jienv ninh nyei, qam jienv oc, siev maiv duqv ninh nyei maaz-buoc mingh. Naa^o^mi gorngv, Mangc gaax, meih nyei juoh nzuonx mingh lorz ninh ganh nyei mienh muoz, ninh ganh nyei zienh. Mv daaih gorngv nzuonx mingh ninh mbuo mienh muoz hnangv, nzuonx mingh naaiv sienx ninh mbuo nyei zienh aqv. Meih gan jienv ninh, meih gan jienv meih nyei juoh nzuonx aqv maah! Mv baac Lu^te dau, Maa, ninh nyei nyaam dau ninh gorngv, Maa maiv dungx aapv yie nzuonx. Maiv gunv, maiv gan maa. Maa mingh haaix, yie yaac oix gan maa mingh. Maa yiem haaix, yie yaac oix caux maa yiem wuov. Maa nyei cien-ceqv ziouc benx yie nyei cien-ceqv. Maa nyei Tin-Hungh yaac benx yie nyei Tin-Hungh. Maa yiem haaix daic, yie yaac oix yiem wuov daic, yaac biopv wuov. Se gorngv maiv maaih haaix nyungc bun yie leih nqoi maa cuotv liuz daic, tov Ziouv hniev-hniev nyei dingc yie nyei zuiz. Naa^o^mi buatc Lu^te, ninh buatc ninh nyaam oc, liepc dingc hnyouv caux ninh mingh, ninh ziouc dingc njiec, maiv kuinx ninh nyei, ninh nzuonx. Ninh mbuo i dauh gan jienv mingh taux Mbetc^le^hem Mungv. Taux Mbetc^le^hem wuov zanc, mungv zuangx mienh ndutc-ndutc nyei daaih buatc ninh mbuo. M'sieqv dorn, maaih deix sieqv dorn gorngv, Naaiv dauh za'gengh Naa^o^mi fai? Naa^o^mi gorngv, Maiv dungx heuc yie zoux Naa^o^mi, oix zuqc heuc yie zoux Maa^laa, weic zuqc Nernh Jiex nyei Ziouv dauh, wuov dauh bun yie nyei maengc kouv haic. Ninh mbuo nzuonx nyei ziangh hoc doix jienv ninh mbuo gaatv mbiauh nyei ziangh hoc. Yie loc gorngv mbuox mbuo oc, dieh hnoi mbuo maaih nor mbuo doqc taux yietc buonv sou mangc gaax ninh caux ninh nyaam hnangv nor, nqa'haav Tin-Hungh nor ceix fuqv weic zuqc ninh nyaam hnangv ziepc zuoqv. Gorngv taux zoux auv nyei mienh oc, zoux kuv auv kuv nyaam mbuangz nyei mienh, da'yietv jiex nyungc oc, ninh mbuo fih hnangv nyei. Zoux kuv nyaam, kuv auv, kuv mbuangz nyei mienh, da'yietv wuov nyungc ninh mbuo zuqc taaih tongx nimc Tin-Hungh. Mbuo jangx duqv haaix Cong-Mengh Sou 30 zaang 30 mingh taux 31 ninh gorngv, Mienh maaih yuoqc fei mv baac haih jaav nyei, nzueic nyei jauv yaac haih jiex nyei, mv baac taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn fai taaih Ziouv nyei auv, taaih Ziouv nyei nyaam mbuangz se puix duqv ceng. Mbuo doqc jienv doqc jiex naaiv dauh, ninh gorngv taux Lu^te, ninh nqox daic mi'aqv. Ninh nyei juoh nzuonx ninh mbuo nyei mienh mi'aqv, aengx sienx ninh mbuo zienh. Mv baac Lu^te ninh gorngv mbuox ninh maa mv duqv heuc ninh nzuonx. Mv gunv ninh maa mingh haaix, ninh oix caux jienv ninh maa mingh, ninh maa buoqc mingh. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc mv daan gorngv ninh buatc ninh maa buoqc zoux nyei sic, buatc ninh maa buoqc, buatc ninh nqox nzuonx seix mingh, buatc ninh nqox nzuonx seix, buatc ninh dorn nzuonx seix mingh, mv baac buatc ninh maa buoqc corc sienx Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh gorngv weic Tin-Hungh nyei buoz bun yie mbuo zuqc buangh zuqc naaiv, yie zuqc nzuonx maengc mingh lorz Tin-Hungh. Ninh buatc ninh maa buoqc hnangv nor zoux, ninh gorngv, Meih nyei Tin-Hungh yaac benx yie nyei Tin-Hungh. Ninh mv oix nzuonx mingh caux ninh maa mbuo yiem, ninh oix caux ninh maa buoqc yiem. Ninh mv oix nzuonx mingh zaangc ninh mbuo zienh, ninh oix zaangc ninh maa buoqc mbuo wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo buatc oc, zoux, mv daan gorngv zoux auv nyei mienh hnangv, zoux nyaam zoux mbuangz nyei mienh. Ninh gorngv, Meih mingh haaix, yie oix caux jienv meih mingh. Meih mingh haaix dauh daic, yie caux meih daic. Naaiv gengh mbuoqc horngh gorqv, mbuo haiz dorng jaa nor, haiz mienh gorngv taux naaiv gorngv, O, meih nyei domh mienh yaac benx yie nyei domh mienh, meih nyei hmuangv doic yaac benx yie nyei hmuangv doic. Da'yietv jiex nyungc oc, zoux kuv auv nyei mienh, kuv nyaam mbuangz nyei mienh, taaih caux tong nimc Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc oc, zoux kuv auv kuv nyaam mbuangz nyei mienh, taaih caux mbuoqc ganh nyei nqox. Cong-Mengh Sou 31 zaang 12 yiemc ninh gorngv, Ninh yietc seix zoux longx. Jang mbuo doqc huaav ninh gorngv, mv dauh auv naaic, kuv auv nyei mienh, yietc seix zoux longx bun ninh nyei nqox, yietc liuz maiv zoux haaix nyungc hoic. Ninh nyei nqox caux buonv-deic nyei mienh gox zueiz jienv gaengh nyei ziangh hoc, mienh zieqv duqv ninh nqox. Maaih leiz gorngv mienh mv mangc piex ninh nqox weic zuqc ninh auv zoux nyei sic, weic zuqc ninh auv benx kuv nyei auv. Caux jienv ninh doic zueiz jienv ndau, mienh zieqv duqv gorngv meih auv naaic longx nyei auv. Da'yietv Bide Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'7 yiemc, ninh hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo, heuc mbuo zorng, naaiv naaiv gorngv taux longx nyei sic mv baac se gorngv mbuo koi mangc ninh gorngv, ninh gorngv taux, meih mbuo, ninh gorngv zoux auv nyei mienh, meih mbuo zoux auv nyei mienh yaac fih hnangv nyei, oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Daaux nzuonx oix zuqc zorng gu'nyuoz hnyouv, se oix zuqc zoux hnyouv suonc hnyouv ndaauv. Naaiv se zorng nzueic yaac yietc liuz maiv haih zitc. Ei Tin-Hungh mangc naaiv se jaaix haic. Da'yietv Bide Sou da'3 zaang da'1 mingh taux da'7 ninh hnangv naaiv gorngv oc, mbuo zoux auv nyei mienh, mbuo zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Yiem ih jaax hnoi maaih deix mbuo gorngv mbuoqc nor, naaic nqox gorngv nyungc yie zoux mbuoqc, maaih leiz gorngv mbuoqc nqox yiem Tin-Hungh. Se gorngv nqox gorngv nyei waac horpc Tin-Hungh nyei za'eix nyei, meih gengh oix zuqc muangx nqox. Naaiv gengh horpc Tin-Hungh, Tin-Hungh buatc naaic gengh longx haic. Se gorngv nqox gorngv heuc meih zoux zuiz, meih mv zuqc zoux oc. Weic zuqc naaic meih dorngc Tin-Hungh, meih zuqc muangx Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei leiz zuqc da'yietv oc, Tin-Hungh nyei lingc zuqc da'yietv. Mv baac se gorngv meih nqox gorngv daaih horpc nyei oc, meih gengh zuqc mbuoqc. E^fe^so Sou da'5 zaang 22 yiemc taux 24 gorngv, Meih mbuo zoux auv nyei mienh aac, meih mbuo oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox hnangv meih mbuo mbuoqc Ziouv Yesu nor. Tov njaaux taux nqox oc. Se gorngv meih mbuo auv mbuoqc mbuo nyei mienh, dih hlaax nyei njaaux taux nqox, meih mbuo hnangv nor zoux haaix nyungc kuv nqox dongh bun auv haih dongh hungh heic nyei mbuoqc. Da'yietv nyungc oc, zoux kuv auv kuv nyaam mienh taaih Tin-Hungh, tongx nimc Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc oc, taaih ganh nyei nqox caux mbuoqc ganh nyei nqox. Da'faam nyungc oc, hnamv ninh nyei maa-buoc maa-diev caux nqox nyei mienh. Naaiv yietc nyungc aqc nyei bun mbuo oc, yie hiuv duqv nyei, mbuo mienh naaiv zinh ndaangc hungh heic gorngv bun mbuo, mv baac ih jaax lungh ndiev ganh nyungc haic. Dieh hnoi yie njaaux taux zoux kuv m'jangc dorn, kuv nqox mienh oc, fai kuv ong-daa, fai die nyei mienh. Yie njaaux taux gorngv mbuo zoux nqox mienh hnangv nor zoux opposite, hnangv nor dongh wuov bung oc. Yie njaaux taux auv hnangv, mbuo gorngv mv haiz gorngv taux nqox, dih hlaax nyei gorngv taux aqv. Zoux auv nyei mienh mbuo zuqc hnamv mbuo nyei maa-buoc maa-diev caux nqox nyei mienh. Mbuo mangc Lu^te Sou oc. Lu^te Sou ninh gorngv oc, Lu^te ninh qam jienv ninh nyei maa-buoc. Ninh gorngv ninh siemv duqv ninh nyei maa-buoc mingh. Ninh gorngv nzuonx nor maah, yie mv haih maaih fu'jueiv bun meih longc, nzuonx mingh mbuo nyei mienh, nzuonx meih maa mienh aqv, nzuonx mingh zaangc mbuo zienh. Ninh gorngv, mv dungx aapv yie nzuonx, mv gan maa mingh. Maa mingh haaix, yie yaac gan maa mingh. Maa yiem haaix, yie yaac caux maa yiem wuov. Maaih leiz gorngv nzuonx ninh maa wuov biauv nor, njien-youh, maaih muoz-doic, maaih hmuangv doic, maaih mienh, mbuo mienh fih hnangv nzengc. Mv baac ninh maa mingh nyei dorngx nor, mienh mangc mv jiex ninh, mangc mv fangx meih ninh, weic zuqc ninh ganh fingx mienh. Mv baac mv gunv hnangv nor, mv baac ninh buatc ninh maa, ninh hnamv ninh maa, weic zuqc ninh hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc ninh sienx ninh maa wuov dauh Tin-Hungh. Mingh naaic gengh kouv haic, mingh ganh norm deic-bung caux jienv ninh maa-buoc mingh. I dauh sieqv dorn hnangv, mingh naaic kouv haic. Ninh juov nzuonx mi'aqv, nzuonx mingh nor, baamh gen mangc nor njien-youh mi'aqv. Mv baac ninh nziex gan jienv ninh maa mingh, hnamv ninh nyei maa, weic zuqc se gorngv ninh ganh mingh nor, wuov dauh nzuonx mingh, haaix dauh tengx ninh aqv? Gox oc, benx auv-guaav nyei mienh, mingh zuqc mingh yiem wuov lingh jaang gaatv mbiauh, yaac mv haih zoux mv duqv. Korv-fiqv gorngv mbuo mv maaih naaiv, mv buonv sou dih hnoi mbuo mangc nor, ninh mingh gaatv mbiauh. Mienh korv-lienh ninh, o, dauh nyaam naaic yiem ganh fingx mienh daaih, mv baac ndongc naaiv jienh mingh gaatv mbiauh. Yiem naaiv gaatv mbiauh korv-lienh haic, biauv-ziouv korv-lienh haic ninh buatc ninh ganh fingx mienh, mv baac ziangh hnoi naaic gaatv mbiauh maiv ga'naaiv nyanc. O, tov meih daaih caux yie mbuo nyanc hnaangx oc. Nyanc hnaangx zengc deix ga'naaiv, ninh siev duqv nyanc, ninh liouh jienv deix ga'naaiv nzuonx mingh, dorh mingh nzuonx bun ninh nyei maa-buoc nyanc. Gaatv mbiauh la'haaix ziex nyungc zoux. Zoux gau yiem wuov biauv-ziouv mienh zieqv duqv gorngv naaic ganh nyungc haic. M'dauh auv naaic benx kuv auv, naaic haaix dauh naaic yie zieqv duqv ninh buatc maaih camv gorngv auv-guaav ziex dauh mingh gaatv mbiauh, mv baac m'dauh naaic ganh nyungc haic. Zoux haaix nyungc dauh naaic haaix dauh? Nqa'haav ninh duqv benx Ndaawitv nyei douh zong. Tin-Hungh longc ninh hnangv nor zoux mbuo buatc nyei. Naaiv ninh ganh fingx mienh, mv baac Tin-Hungh longc bieqc daaih yietc dauh sieqv dorn, dongh benx kuv sieqv dorn yiem Matv^taai Sou. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh hnamv ninh nyei maa-buoc, ninh maa-buoc nyei cien-ceqv. Ninh gorngv maa nyei cien-ceqv yaac benx yie nyei cien-ceqv. Maa nyei Tin-Hungh yaac benx yie nyei Tin-Hungh. Maa yiem haaix daic, yie yiem wuov daic, yaac biopv wuov. Se gorngv maaih haaix nyungc bun yie leih nqoi maa cuotv liuz daic, tov Tin-Hungh hniev hniev dingc zuiz. Aav dangh taux maa-buoc yie daaih gorngv taux, nyaam hnangv nor hnamv maa-buoc, dangh maa-buoc hnangv nor hnamv nyaam nzuonx. Mbuo mangc naaiv gengh mbuoqc horngh nyei oc. Mbuo maaih, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo maaih nyungc hnamv oc. A'jang yiem maengx mbuo hoqc taux gorngv, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo ei Tin-Hungh lingc zoux. Se gorngv mbuo ei Tin-Hungh lingc zoux biux mengh gorngv mbuo hnamv mienh. Mbuo hnamv mienh nor, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang oc. Naaic hnangv nor nyei, mbuo hnamv mienh naaic, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh gorngv, se gorngv meih ei Tin-Hungh waac nor, maaih eix leiz gorngv meih hnamv mienh. Zoux naaiv naaic ninh eix leiz ninh gorngv, maa yiem haaix yiem haaix, hnamv nqox nyei muoz-doic. Zien nyei lorqc, mbuo mienh gorngv, yie gengh meih mv hiuv duqv nyei, maa-buoc mbuo la'haaix zeix yie, nyei maa-buoc la'haaix hoic yie oc. Meih mv dungx la'kuqv oc. Mv gunv ninh mbuo zien nyei, mbuo horpc zuqc benx kuv maa-buoc, kuv ziex nyungc nyei. Dangh taux wuov yie daaih njaaux taux naaic oc. Mv baac mbuo zoux mbuangz mienh, mbuo jangx jienv oc, mbuo duqv longc nqox weic zuqc deix maa maaih ninh dorn. Mbuo jangx jienv naaic nyei. Se gorngv meih taaih meih nqox nor, meih yaac taaih ninh nyei die maa. Naaiv jienv nyei bun mbuo zoux mbuangz nyei mienh. Yie hiuv duqv lorqc, ih zanc naaiv gorngv taux naaiv siang gorngv bun mbuo, zinh ndaangc loz-hnoi naaiv mv siang oc, zinh ndaangc gox baan naaiv hungh heic gauh dongh naaiv. Weic zuqc zinh ndaangc nyei mienh dorngc yietc bung oc, zinh ndaangc mienh zoux maa-buoc mienh, zoux die mienh mv haih zoux. Mbuangz naaic ninh mv zieqv duqv nor, ninh mbuo zoux hoic. Zoux ziex nyungc hoic hnangv jangx maaiz daaih zoux bou, mv zeiz gorngv zoux nyaam, zoux mbuangz mienh. Liuz wuov nzunc hnoi ih zanc naaiv mienh hlo daaih baan ninh mbuo aqc duqv hnangv nor tongx nimc deix. Mv daan hnangv oc, zoux auv mienh da'yietv taaih tongx nimc Tin-Hungh, taaih ganh nyei nqox, mbuoqc ganh nyei nqox, hnamv ninh nyei maa-buoc die mbuo caux nqox nyei mienh cien-ceqv. Ninh nqox yaac kaux duqv wuonv ninh. Ninh nqox kaux duqv zuqc ninh. Cong-Mengh Sou 31 zaang 11 yiemc gorngv, ninh nyei nqox kaux duqv zuqc ninh, maiv ndortv buonv. Weic zuqc ninh goux duqv longx fu'jueiv, goux duqv longx ninh hmuangv doic. Jangx duqv ninh fu'jueiv mv zuqc nzauh. Ninh fu'jueiv mv zuqc nzauh taux juangv nyei coc maaih lui-siou zuqv. Ninh mv zuqc nzauh taux gorngv ninh guaih mingh dorh nyaanh mingh zaaux, weic zuqc ninh hiuv duqv nyei ninh longc ninh buoz zoux gong, lungh njang taux lungh muonz, buatc ga'naaiv ninh dorh nyaanh mingh zornc saeng-eix. Mv zuqc nzauh taux gorngv ninh fu'jueiv maiv hnaangx nyanc, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh hiuv duqv hnangv saeng-eix mienh yiem go nyei mingh lorz go maaiz la'hnaangx daaih uix ninh fu'jueiv, nongx nyei la'hnaangx uix. Korv-fiqv gorngv mbuo mienh mv maaih naaic hnangv oc. Mv baac ninh gorngv ninh mv zeiz gorngv goiv haaix nyungc goiv maaiz bun nyanc, mv baac ninh lorz daaih nongx nyei nyanc daaih yungz ninh nyei fu'jueiv. Naaiv gengh benx kuv. Ninh nqox kaux duqv wuonv ninh, weic zuqc kaux duqv wuonv ninh weic zuqc ninh haih goux ninh hmuangv doic. Ninh benx goux longx jaa-dingh nyei mienh. Mbuo mienh waac gorngv, Cong-Mengh Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Ninh haih goux ninh jaa-dingh. Ninh mv zoux haaix nyungc hoic ninh nqox, zoux nongx nyei sic bun ninh hnangv. Sorng meih maaih nyungc auv naaiv, maaih haaix dauh mv hnamv oc? Gauh hnamv gorqv. Mbuo maaih nyungc auv dongh ninh tongx taaih Tin-Hungh, taaih meih nqox, hnamv meih ganh nyei diex maac, nqox diex maac. Maaih haaix dauh nqox mv hnamv nyungc auv? Liuz mbuo mangc gaax oc, zoux diex maac nyei mienh, zoux kuv maa nyei mienh, zoux kuv maa buoc mienh zuqc hnangv naaiv zoux. Da'faam nyungc oc, zoux kuv maa, kuv maa buoc maa diev nyei mienh. Mbuo se gorngv mbuo zoux sieqv mienh, maaih hnoi mbuo duqv zoux auv. Zoux auv mienh, maaih hnoi mbuo duqv zoux mbuangz, zoux nyaam mienh. Mv baac mbuo zoux auv, zoux nyaam, zoux mbuangz mienh, maaih hnoi mbuo duqv zoux maa buoc maa diev nyei mienh. Wuov zanc mbuo zuqc hnangv naaiv zoux. Mbuo zoux maa nyei mienh, da'yietv oc, fih hnangv nyei, mbuo zuqc taaih Tin-Hungh, tongx nimc Tin-Hungh. Mbuo zuqc bungx hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac. Cong-Mengh Sou ninh gorngv, taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn puix duqv ceng. Mv gunv meih zoux sieqv dorn, zoux auv, zoux maa nyei mienh, da'yietv jiex nyungc yiem meih nyei maengc oc, meih oix zuqc taaih, tongx nimc, oix zuqc muangx, oix zuqc ei, oix zuqc mbuoqc, oix zuqc gan Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc sienx Tin-Hungh. Jienv nyei bun meih nyei maengc oc, weic zuqc taaih Tin-Hungh zoux nyungc-nyungc gorn. Se gorngv meih mingh dorngc jauv, meih mv daux nqaang nzuonx oc, meih mingh jaa mingh jaa go, mv baac se gorngv meih yangh duqv horpc jauv nor, jiez gorn mingh naaic, mv gunv mingh ndaaih haaix meih haih mingh duqv. Da'yietv nyungc zoux kuv maa, kuv maa buoc maa diev mienh oix zuqc taaih tongx nimc Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc, taaih caux hnamv ganh nyei nqox caux hmuangv doic. Fih hnangv nyei oc, mbuo buatc maa caux maa buoc maa diev naaic fih hnangv nyei, weic zuqc ninh mbuo maaih fu'jueiv. Fih hnangv nyei ninh gorngv, naaiv yiem wuov Ging-Sou ninh gorngv, Tidatc Sou 22 zaang da'3 yiemc taux da'5 yiemc ninh gorngv, fih hnangv nyei oix zuqc njaaux hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn zoux sic puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maiv dungx gorngv waac-huv, maiv dungx hengx hopv diuv. Ninh mbuo kungx oix zuqc njaaux longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic ninh mbuo haih njaaux auv-janx. Zoux gox nyei mienh, gox baan sieqv dorn, ninh mbuo oix zuqc zoux nyungc zeiv nongx, njaaux auv-janx hnamv nqox caux fu'jueiv, haih gunv duqv ganh, maaih hnyouv cing-nzengc, zaangv longx jaa-dingh, zoux longx bun mienh, yaac mbuoqc ganh nyei nqox weic maiv bun mienh maaih dorngx gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz. Mienh mv daan gorngv, o, naaic meih gorngv meih auv gengh kuv auv oc. Laaix naaic gorngv Tin-Hungh nyei mienh, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Mangc hnangv nor, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Kuv maa, kuv maa buoc maa diev kuv auv oc. Mbuo buatc yietc nyungc, ninh gorngv taux naaiv oc, hnangv haih zoux kuv sic. Gox baan oc, meih zoux maa buoc maa diev fai oc, gox baan meih zuqc zoux sic puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, njaaux dongh lunx baan meih nyaam, lunx baan auv-janx nyei mienh meih mbuangz. Njaaux ninh mbuo hnangv haaix nor haih caux ninh mbuo nqox jiu tong, haih taaih ninh mbuo nqox, haih zoux hnyouv cing-nzengc, haih gunv duqv ganh, haih goux longx jaa-dingh, haih zoux longx bun mienh, mbuoqc ninh mbuo ganh nyei nqox, weic zuqc mbuo gox baan mbuo zungv zoux mi'aqv. Liuz bun mienh maiv dorngx daanh gorngv Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor. Jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Ging-Sou naaic maaih ziex yiemc Cong-Mengh Sou gorngv taux naaiv, gorngv taux ziex nyungc, gorngv taux mbuo zoux maa mienh, zorqv zoux maa buoc maa diev, gorngv zoux mbuangz mienh, taux buangh zuqc, yie bun mbuo mangc taux oc, zoux kuv maa, kuv maa buoc nyei mienh, mbuo buangh zuqc sic oc. Meiv Guoqv deic-bung haaix nyungc fingx baac dongh gux dauh fai gux taaix dauh naaic ninh goux ninh mbuo hmuangv doic. Mv gunv maaih haaix nyungc ninh goux dauh, taux buangh zuqc sic, mbuo zoux kuv maa buoc, kuv maa diev, kuv maa, kuv gux nyei mienh oc, mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc, mbuo maiv dungx tuix bouc. Sienx Tin-Hungh maiv dungx tuix bouc corc jaa sienx wuonv. Weic haaix nyungc mv dauh sieqv ganh fingx mienh longc jienv ninh nyei dorn, ninh nyei dorn daic nzengc, mv baac ninh nyei maa buoc oix nzuonx aqv, mv baac ninh nyei nyaam oix gan jienv ninh mingh. Weic zuqc haaix nyungc? Naa^o^mi nyei gox daic mingh, ninh nyei dorn naaic daic mingh. Mbuo buatc nyei oc, weic zuqc ninh nyei sienx fim mv goiv yienc. Ninh sienx fim mv goiv yienc, mv gunv ninh nqox daic ninh sienx Tin-Hungh nyei, mv gunv ninh nyei i dauh dorn daic ninh sienx Tin-Hungh nyei, caux jienv ninh i dauh nyaam hnangv, nzuonx mingh lorz Tin-Hungh, nzuonx mingh Tin-Hungh wuov. Ninh nyei nyaam buatc ninh nyei maa buoc hnangv nor sienx wuonv Tin-Hungh oc. Yie mbuo sienx zienh, ninh mbuo sienx naaic, ninh mbuo dorh fu'jueiv mingh buov ziec, ninh mbuo fingx naaic, Mo^apc nyei fingx naaic, ninh mbuo dorh fu'jueiv mingh buov ziec, ziec ninh mbuo zienh. Mv baac liuz dauh nyaam taux daaih buatc ninh mbuo sienx Tin-Hungh oc, buatc ninh nyei maa-buoc mv gunv gorngv buangh zuqc naanc zingh zeqc naanc ndongc naaiv camv, mv baac corc buatc ninh sienx wuonv Tin-Hungh nyei, mv tuix bouc corc gaengh nzuonx mingh lorz Tin-Hungh. Yie mv baac oix gan jienv mingh, oix sienx ninh wuov dauh Tin-Hungh. Mv gunv yie guangc jienv nyei muoz-doic mingh, ninh nyei muoz-doic daaih benx nyei muoz-doic aqv. Ninh maaih nyungc ginv, maaih nyungc aqv oc, weic zuqc ninh nyei nyaam buatc ninh nyei maa-buoc maaih nyungc sienx fim. Buangh zuqc naanc zingh mv tuix bouc, ninh nyei nyaam maaih bungx hnyouv ninh, weic zuqc ninh bungx hnyouv Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc, mbuo haih zoux nyungc sic, haih zoux nyungc-nyungc zeiv bun ninh mbuo mangc, taux buangh zuqc naanc zingh. Mv daan hnangv oc, mbuo haih zoux kuv zingh ginx, zoux maa nyei mienh, zoux maa-buoc mienh, zoux maa-diev mienh, zoux gux mienh, zoux gox nyei mienh mv deix naaiv, mbuo haih zoux kuv zingh ginx dorh mbuo nyei fu'jueiv gan longx Tin-Hungh. Mv daan gorngv dorh fu'jueiv hnangv oc, ninh gorngv 31 zaang, Cong-Mengh Sou 31 zaang da'1 yiemc ninh gorngv, O yie nyei dorn aac, naaiv ninh maa njaaux taux, dorh jienv doqc bun mbuo mangc aqv. Ninh maa njaaux taux ninh dorn gorngv hnangv nor lorz kuv auv nor. Ninh maa njaaux taux ninh dorn gorngv hnangv nor lorz kuv auv nor, dorh jienv doqc bun mbuo Cong-Mengh Sou aqv. Jiez gorn wuov yiemc ninh maa gorngv, O yie nyei dorn aac, O yie yungz daaih nyei dorn aah! Yie laengz ngaengc waac duqv daaih nyei dorn aah! Yie oix zuqc njaaux haaix nyungc meih? Ninh gorngv naaiv naaic, jiez gorn naaic ninh maa gorngv, Dorn aah! Yie oix njaaux meih hnangv haaix nor haih lorz duqv kuv auv. Kuv auv, da'yietv nyungc kuv auv naaic, dongh nyungc auv naaic aqc duqv nyei lorz. Cong-Mengh Sou jiex doqc bun mbuo, aqc duqv nyei lorz. Dongh kuv nyei auv naaic ninh jiez sin daaih hnangv nor, ninh zoux nyei gong naaic hnangv nor, ninh hnangv nor taaih Tin-Hungh. Ninh gorngv ninh taux nqa'haav laai ninh gorngv oc, kuv auv naaic nzueic naaic meih camv nyei lorqc. Beih zaangc nzueic naaic haih jiex nyei ziex nyungc nyei. Mv baac dorn aah, meih oix zuqc lorz auv haih taaih Tin-Hungh wuov nyungc. Se gorngv gu'nyuoz nzueic nor, ga'nyiec naaic ninh haih yienc zorng nyei. Mv baac se gorngv ga'nyiec nzueic hnangv, gu'nyuoz mv mangc fai mv nzueic nor, aqc duqv yienc gu'nyuoz. Mv baac gu'nyuoz nzueic nor, ga'nyiec haih yienc nyei. Ninh gorngv taux haih njaaux ninh dorn daaih haih lorz auv. Cong-Mengh Sou jienv yaac gorngv mbuox mbuo taux naaiv, gorngv taux gorngv kuv m'sieqv dorn, kuv auv, caux kuv maa. Maiv gunv mbuo benx m'sieqv dorn, mbuo maaih zanc mbuo daaih benx auv. Zorngv maaih mienh longc mbuo, mbuo daaih benx auv. Zorngv mbuo benx auv nyei mienh, Tin-Hungh nyei en oc, maaih zanc mbuo daaih benx maa weic zuqc mbuo haih maaih fu'jueiv. Mbuo benx maa, mbuo maaih fu'jueiv mienh, maaih zanc mbuo benx maa-diev fai maa-buoc, yiem mbuo maaih haaix nyungc dorn fai sieqv. Tin-Hungh nyei eix oix bun mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh. Tin-Hungh nyei eix oix bun mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh, yiem seix zaangc zoux puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Da'yietv, da'nyeic oc, ziangh duqv doix-dangc yiem Giduc. Sienx Tin-Hungh mienh oc, zoux maa mienh oc, ziangh duqv doix-dangc yiem Giduc. Hnangv nor, hnangv naaiv doix-dangc, mbuo haih mbaih duqv horpc dongh haaix nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh, mbuo taaih Tin-Hungh, taaih Ziouv. Mbuo goux longx mbuo hmuangv doic zoux nyei sic puix duqv sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo ziangh weic Tin-Hungh. M'sieqv dorn nyei mienh mbuo mv gaengh dorng jaa oc, mbuo zuqc fioux gu'nyuoz cing-nzengc. Fioux gu'nyuoz cing-nzengc, mbuo zuqc tongx nimc, mbuo zuqc taaih Ziouv, mbuo zuqc tongx nimc mbuo nyei diex maac. Naaiv se jaa bun mbuo maaih jaax-zinh yiem Ziouv nza'hmien. Mbuo zoux auv nyei mienh oc, mbuo zuqc taaih Tin-Hungh, mbuoqc ganh nyei nqox, zoux longx bun mbuo nyei nqox, hnamv ganh nyei maa-buoc maa-diev, benx nqox. Mv daan hnangv, benx, meih mbuo benx kuv nyei, benx nqox nyei, kaux duqv wuonv nyei mienh. Nor yie mv haih bieqc hnyouv gorngv mbuo zoux auv zoux nqox, gorngv taux gorngv yie mv bungx hnyouv meih, yie mv bungx hnyouv meih. Hnangv naaiv haih hnangv nor. Mbuo gorngv mv dauh naaiv ninh gorngv cong-mengh, mbuo lorz mv duqv auv, kuv nyei auv naaic, nqox haih kaux duqv wuonv ninh, nqox bungx hnyouv ninh, nqox mv zuqc caa haaix nyungc. Mbuo zoux auv mienh hnangv nor, dauh dauh mbuo jiez gorn taaih Tin-Hungh. Zoux maa nyei mienh ni oc, mbuo zuqc goux longx ganh nyei fu'jueiv, hnamv ganh nyei fu'jueiv, goux longx ei Tin-Hungh nyei dorh, tengx Tin-Hungh za'eix dorh hlo daaih. Hnangv dauh mienh njaaux taux ninh dorn oc, ninh dorn gox nzengc aqv, zoux hungh fai zoux haaix nyungc baac njaaux taux ninh dorn gorngv hnangv nor lorz duqv kuv auv. Zinh ndaangc mbuo deic-bung oc, mbuo domh mienh mbuo tengx jienv deix mangc mbuo nyei oc, mbuo gorngv, o, mbuo mangc duqv cuotv nyei, mbuo nyei fu'jueiv hnangv nor hnangv nor hnangv nor. Yiem Janx-Zei deic-bung, ziex norm deic-bung, mbuo corc domh mienh corc tengx ninh fu'jueiv mingh lorz auv. Mbuo domh mienh mbuo haih tengx duqv deix, mbuo haih mangc duqv deix oc. Mbuo haih goux duqv deix. Mbuo goux mbuo nyei fu'jueiv ziex hnyangx hlo daaih oc. Naaiv gengh jienv haic bun mbuo, mbuo zuqc haih bun ninh mbuo gorngv, o, haih longc duqv horpc. Zien nyei oc, mbuo zoux, jiex gorngv taux oc, mbuo zoux, mbuo maaih norm coc mbuo zoux maa-diev maa-buoc. Mbuo hnamv mbuo nyei nyaam, hnamv mbuo nyei mbuangz. Mbuo nyei nyaam mbuo yaac hnamv mbuangz, hnamv mbuo nyei maa fih hnangv, zoux kuv sic. Nor Ging-Sou naaiv mbuo buatc nyei oc, Lu^te caux ninh nyei Naa^o^mi, ninh nyei maa-buoc hnamv ninh nyei nyaam, hnamv ninh ganh sieqv. Ninh nyaam hnangv ninh maa buoz, hnangv ninh ganh nyei maa. Maa mingh haaix, yie caux jienv maa mingh. Daic haaix, yie caux jienv mingh daic. Mbuo maaih nyungc oc, se gorngv mbuo maaih nyungc nor, mbuo hmuangv doic gauh sung, zoux kuv zingh ginx bun fu'jueiv, bun mbuo nyei fun-faqv, bun mbuo nyei nyaam mbuangz, mbuo buatc oc, mbuo ziouc gorngv, O, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Mv zeiz hnangv nor, weic zuqc zinh ndaangc mbuo sienx mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc naaic mbuo hnangv nor zoux. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic mbuo hnangv nor zoux. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic mbuo zoux maa diev maa buoqc mbuo hnangv nor. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo hnangv nor. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic mbuo zoux, mbuo zoux nyaam mbuangz mbuo hnangv nor. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic mbuo zoux sieqv naaic mbuo hnangv nor. Ih zanc mbuo zoux sieqv daaih mbuo hnangv nor goux mbuo ganh cing-nzengc, fioux mbuo ganh cing-nzengc. Mbuo zoux mbuo nyei mbuangz ih zanc mbuo hnangv nor zuqc zoux. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo duqv zoux maa nyei mienh, Tin-Hungh nyei en bun mbuo. Mbuo duqv zoux sieqv dorn nyei mienh, Tin-Hungh nyei en. Mbuo nyei maengc gengh mv zeiz hungh hec oc. Mbuo maengc maaih ziex nyungc kouv. Yie mv zeiz zoux maa, mv zeiz zoux sieqv dorn, mv baac yie hiuv duqv buatc, yie buatc nyei. Yie buatc mbuo gengh zoux maa nyei gengh kouv haic, yaac oix zieqv duqv mbuo, yaac oix laengz zingh mbuo oc. Weic Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh mv zeiz ca'bouc. Tin-Hungh baac baac bun mbuo, bun mbuo duqv benx sieqv dorn daaih, bun mbuo duqv m'dauh nqox longc jienv, bun mbuo duqv mbuo nyei fu'jueiv daaih, bun mbuo duqv benx norm hmuangv doic daaih. Maaih norm ziangh hoc nqa'haav hingv mbuo aengx duqv benx, mbuo mv gunv hnangv nor baac, mv gunv ih zanc mbuo nyei maengc hnangv nor baac, mbuo haih yienc mingh wuov douc. Ih zanc mbuo zoux auv nyei mienh oc, mbuo mv mbeix duqv gorngv dongh mbuo oix duqv nyei, mv baac diex hnoi mbuo duqv zoux maa, maa buoqc, maa diev, mbuo maa diev mienh, mbuo haih zoux bun mbuo nyei mbuangz hnangv haaix nor. Mbuo duqv mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv, mbuo hnangv haaix zoux bun ninh mbuo, mbuo haih yienc. Weic zuqc Tin-Hungh hnangv nor njaaux taux mbuo, ninh mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux. Yie laengz zingh Tin-Hungh oc, yie buatc mbuo nyei jiu-baang gengh camv nyei, gengh yienc duqv deix ga'naaiv camv nyei oc. Mbuo jiu tong nyei jauv ganh nyungc nyei. Mbuo zuqc jaa hoqc jienv mingh, jaa maaih zingh camv jienv mingh oc. Se gorngv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh buatc mbuo hnangv nor zoux, buatc mbuo nyei sieqv dorn hnangv nor, dien haaix nyungc yie njaaux taux m'jangc dorn oc. M'sieqv dorn hnangv nor, yie gorngv mbuox ninh mbuo zaah mangc nor gorngv yiem naaiv lungh ndiev, naaiv gitv lungh ndiev naaiv, se gorngv yiem hmuangv doic maaih jauv nyauv naaic, 10 dauh, i dauh nor m'sieqv dorn mv benx, zoux sic mv benx, hietc dauh naaic m'jangc dorn mv benx nyei mienh. Hietc dauh naaic m'jangc dorn zoux mv haih benx kuv m'jangc dorn, mv haih benx kuv nqox, kuv die nyei mienh. Liuz maaih sic. Liuz i dauh naaic m'sieqv dorn mv haih zoux benx kuv m'sieqv dorn, kuv auv, kuv maa nyei mienh maaih sic. Zoux dieh nor haaix nyungc oc, caux die nyei hnoi, yie mv sienx gorngv mbuo haaix dauh oix piatv oc, weic zuqc jienv gorx Tin-Hungh njaaux taux mbuo die nyei mienh. Weic zuqc mbuo die nyei gong, Tin-Hungh paaiv mbuo nyei gong naaic, mv maaih haaix dauh haih zoux. Cuotv liuz die, meih naaic gengh lengc jeiv nyei oc, Tin-Hungh bun meih goux meih nyei hmuangv doic, meih nyei auv, meih nyei fu'jueiv, meih nyei fun, meih nyei faqv. Mingh wuov douc naaic jienv gorx bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo mv zuqc cai oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Naaiv gengh longc jienv haic. Yie loc gorngv, zorqv mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, mv hiuv duqv oix zuqc hnangv nor zoux. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, ninh bun mbuo zoux maa nyei mienh, zoux sieqv dorn nyei mienh. Mv gunv meih zoux haaix nzangc, haaix norm ziangh hoc, yie gorngv taux nzangc naaic se haaix norm ziangh hoc, meih zoux sieqv fai ni, zoux auv fai ni, zoux maa fai ni, meih gox fai ni, lunx fai ni, caux fu'jueiv fai ni, meih maaih buonc gong haih zoux. Mv baac jiez gorn oix zuqc lunx nyei ziangh hoc meih zuqc jiez gorn hoqc jienv, taaih Tin-Hungh, taaih diex maac, zoux cing-nzengc. Meih longc nqox daaih, meih haih taaih Tin-Hungh, meih haih taaih meih nyei nqox, meih haih taaih meih nyei die maa wuov, meih haih dorh meih fu'jueiv. Zoux maa nyei mienh fih hnangv, cuotv taux meih gox nyei ziangh hoc, meih aengx haih njaaux taux dongh wuov lunx nyei ziangh hoc. Meih weic zuqc meih lunx nyei, meih taaih Tin-Hungh, meih gox meih haih njaaux deix auv-jaanx, njaaux meih fu'jueiv meih fun, aengx haih taaih Tin-Hungh, aengx haih mbuoqc, aengx haih taaih meih nyei hmuangv doic. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, lengc jeiv daux gaux weic zoux maa nyei mienh, weic zoux sieqv dorn nyei mienh, zoux maa buoqc maa diev zoux gux nyei mienh. Ninh mbuo gong gengh aqc nyei. Ziex nzunc ninh mbuo zoux gengh kouv haic. Ninh mbuo gong gengh mv maaih ziangh hoc ziangx. Mv baac camv nyei ninh mbuo mv duqv zipv dongh ninh mbuo ziqc duqv nyei. Mienh yaac mv zieqv duqv gorngv dongh ninh mbuo zoux nyei ndongc haaix kouv. Laengz zingh yiem Meiv-Guoqv deic-bung yietc hnyangx maaih hnyangx, yietc hnyangx maaih nzunc, bun yie mbuo dingh jienv mbuo nyei ziangx horpc zuqc yie mbuo hnoi-hnoi laengz zingh ninh mbuo nyei, weic zuqc ninh mbuo taaih Tin-Hungh zoux nyungc zeiv bun yie mbuo, weic ninh mbuo dorh yie mbuo hlo daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en camv haic. Mv baac ninh mbuo ziex nyungc ninh mbuo zoux kouv, Ziouv hiuv duqv nyei. Hnangv dauh cong-mengh sieqv dorn nor, lungh njang hnangv ninh jiez sin daaih zoux aqv. Hmuangx nzengc dang bungx jienv corc aengx zoux jienv. Zoux ziex nyungc gong maiv maaih dauh buatc, goux ninh hmuangv doic. Zoux ziex nyungc hnangv Lu^te nor, buangh zuqc ziex nyungc naanc zingh kouv yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo diev kouv ziex nyungc. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, weic zuqc Ziouv se kaux duqv wuonv nyei gorn-ndoqv. Mv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc mv baac hnangv Lu^te nor, ninh mbuo haih kaux Tin-Hungh. Ninh mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei qaqv, ninh mbuo banh zeic haih yiem Tin-Hungh daaih, yiem ninh mbuo nyei maengc, tong taux ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo hmuangv doic. Zaangc Diex, bun yie mbuo zoux fu'jueiv mienh, zoux nqox mienh, zoux fun zoux faqv mienh, haih zieqv duqv ninh mbuo zoux nyei gong. Yie mbuo maaih ziangh hoc yie mbuo horpc zuqc ceng ninh mbuo hnangv Cong-Mengh Sou gorngv nor, ninh nyei fu'jueiv jiez sin daaih gorngv ceng ninh ninh nyei maa. Ninh nqox jiez sin daaih ceng ninh nyei auv. Zaangc Diex, Ziouv zoux daaih nyungc zeiv ziex doic. Ziouv ceng meih nyei Dorn. Ziouv a'hneiv meih Dorn. Ziouv njaaux taux yie mbuo baamh mienh dauh dauh qiemx zuqc norm baav ziangh hoc yie mbuo nyei maengc, dongh yie mbuo njiec aiv nyei ziangh hoc, qiemx zuqc mienh daaih orn yie mbuo hnyouv, ceng zuqc mienh daaih ceng yie mbuo, gorngv yie mbuo zoux naaic se horpc Tin-Hungh nyei. Yie mbuo zoux nqox mienh, zoux fu'jueiv mienh, bun yie mbuo jangx jienv naaic. Mv gunv gorngv maaih kuv maa, kuv auv, mv baac maaih ziangh hoc ninh mbuo qiemx zuqc yie mbuo orn ninh mbuo hnyouv, ceng ninh mbuo, bouh ninh mbuo faaux, bun ninh mbuo haih gauh haih nitv fatv Tin-Hungh, bun ninh mbuo gauh haih hoqc daaih aengx gauh haih dorh ninh mbuo hmuangv doic. Zaangc Diex, yie mv hiuv duqv gorngv dauh dauh maa ninh mbuo buangh zuqc nyei sic hnoi hnangv nor. Yie duqv gorngv maaih ziex dauh m'sieqv dorn ninh mbuo buangh zuqc nyei kouv nyei, oix zuqc zoux gong, oix zuqc nzuonx daaih goux hmuangv doic. Mv maaih haaix dauh tengx ninh mbuo. Gengh kouv nyei, mv baac hiuv duqv gorngv Ziouv meih mv leih guangc ninh mbuo, hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux nyei sic se mv ndortv buonv. Mv gunv ninh mbuo maengc ninh mbuo buangh zuqc nyei sic kouv fai, mv baac ninh mbuo haih zoux bun hungh hec deix bun ninh mbuo fu'jueiv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv yie mbuo mv gunv taux naaiv daaih gauh njien-youh deix, maaih ziex dauh maa yiem ziex norm deic-bung gengh kouv haic. Zinh ndaangc zoux nyei jauv gengh kouv, taux naaiv daaih ganh nyungc nyei. Mv baac yiem naaiv yaac maaih naaiv nyei kouv, bun ninh mbuo maaih qaqv, mv dungx namx hnyouv. Mv daan naaiv hnangv, bun ninh mbuo haih mbaih duqv horpc, bun ninh mbuo nyei maengc haih doix dangc nyei ziangh, weic zuqc sienx Tin-Hungh mienh jienv haic. Se gorngv haaix zanc ninh mbuo mbaih horpc, mbaih dorngc ninh mbuo nyei maengc, nyungc-nyungc sic yiem ninh mbuo nyei maengc gengh buatc mv sung, buatc maaih jauv nyauv. Mv baac se gorngv ninh mbuo haih mbaih duqv horpc yiem ninh mbuo nyei maengc doix dangc nyei nor, nyungc-nyungc gengh sung nyei yiem ninh mbuo maengc, weic zuqc Ziouv nyei waac hnangv nor laengz jienv bun ninh mbuo, bun ninh mbuo haih taaih Ziouv, bun ninh mbuo haih tongx nimc Ziouv, hoqc gan Ziouv, hoqc Ziouv nyei waac. Mv daan hnangv, bun ninh mbuo haih hoqc tongx nimc ninh mbuo nyei nqox, hoqc dorh ninh mbuo fu'jueiv, bun ninh mbuo haih hoqc zoux kuv mienh, weic bun ga'nyiec mv sienx Tin-Hungh mienh haih buatc, haih zieqv duqv, haih taaih Tin-Hungh. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, bun yie mbuo dauh dauh mienh maaih maa, maaih deix mv maaih aqv, nzuonx seix mi'aqv. Mv baac yie mbuo jangx taux ninh mbuo nyei en zingh gengh nongx haic bun taux yie mbuo nyei maengc. Maaih deix, Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo haih jangx taux, mv gunv maaih haaix nyungc nqaeqv jienv, bun yie mbuo haih caux yie mbuo maa jiu tong, haih mbuox ninh mbuo gorngv yie mbuo hnamv ninh mbuo, yie mbuo laengz zingh ninh mbuo, a'hneiv ninh mbuo. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox.